Kimsa punchawmantam hatun temblor karqa. Señorpa angelninñataqmi sepultura punku rumita asurachirqa. Romano soldadokunapas mancharikuspam katkatatastin ayqirqaku. Jesuspa qatiqnin warmikunapas sepultura kichasqata qawaykuspankum hukmanyarurqaku. Chayllam iskay angelkuna asuykuspanku nirqa: Imanasqataq kawsakuqtaqa wañusqakuna ukupi maskachkankichik? Payqa kawsarirunñam. Yuyariychik, huchasapa runakunamanmi quykuwanqaku chakatawanankupaq. Ichaqa kimsa punchawmantam kawsarimusaq. Hinaptinmi yuyarirurqaku chayna nisqanta. Chay tardeykuqllatam chawpinkupi Jesús rikuriykuspan nirqa: Hawkayay kachun. Paykunañataqmi mancharikurqaku alma kasqanta piensaspanku. Chaymi pay nirqa: Qawaychik makiykunata chakiykunata, llapchaykuwaychik, ñuqapunim kani. Almaqa mana cuerpoyuqmi, mana tulluyuqmi, nispa. Lliw kaykunam sucedekurqa nisqayman hina, Moisespawan profetakunapa hinaspa Salmos libropi ñuqamanta qillqasqakuna cumplikunanpaq. Hinaspam yuyayninkuta kichaykuptin entienderqaku Cristoqa ñakarispan kimsa punchawmanta kawsarimunanmanta, chaynapi maypiñapas Jesuspa sutinpi willakuptinku runakuna huchankumanta wanakunankupaq. Qamkunañataqmi willakunkichik kaykunata. Jesusqa achka runakunamanmi rikurirqa chiqaptapuni kawsarimusqanmanta qawachikunanpaq. Hinaspam kamachirqa discipulunkunata: Tukuy hinastinman rispaya kay allin noticiata willakamuychik, nispa. 40 punchaw pasaytam discipulunkunaman nirqa: Chuya Espíritu qamkunaman hamuptinmi atiyta chaskinkichik. Chaymi ñuqamanta willakunkichik Jerusalenpi, Judeapi, Samaria, hinaspa kay pacha kantunkama. Qawachkaptinkuñataqmi Jesusta Dios huqariruptin, puyu ukuman chinkaykurqa. Hinaptinmi iskay angelkuna paykunata nirqa: Imanasqataq cielota qawachkankichik? Kay kikin Jesusmi hanaq pachaman huqarisqa hina waknalla qawachkaptikichik kutimunqa.